Ja ne znam da se ja vidim, ja se vidim ti po Jebem te usta. Zdravo, brate! Zdravo, bratunče! Doj da si pozdravimo! Ja sam general Kapisla, Vladimir Kapisla. Pričajte našim gledalcima. Vašim gledalcima. Slušajte gledalci. Ja ću da udrimam jednu partiju sad. Še? Znao sam. A ja se budim. Heil Hitler! Poštovanje. Heil Hitler! Ja sam general Adolf von Kapisla! Bro? Koji pogled, bro. Koji pijanje? Sanjamić razu, bro. Dobro, gospod. Kako se vi to... Mnogo problemi! Znači to... Heil Deutschland, Deutschland, liebe! Ovdje imati, el tako? Sebi, el tako sebi švajn! Tako je, gospodine. Vi ovdje imate to mi, Heil Hitler, einen Schamaren. Pef te usta. Ne se radiš.